Club Junta, building 2025 better Africa. Ndi chaka chobwezeretsa, kubwezeretsa zabwino zonse zimene zinabedwa mu 2020, chaka chimene Mulungu akungofuna adzionetsere yekha ukulu wake kwa ife Amalawi. Titalira mu zaka 4 zimenezi kumulirira Mulungu, Mulungu akufuna apereke mayankho tsopano. Muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankhoma. Mwadzuka bwanji Malawi nonse kulikonse kumene muli? Ndithokoze kwambiri. Poyamba ndiyamike Mulungu chifukwa wandidzutsanso ndi moyo wamphamvu ndi wathanzi, pamene ena anayesera kuchitapo ziwiri zitatu kufuna kusokoneza life yanga, koma Mulungu sanalole. Mchaka chimenechi cha 2025, ndinanena kale dzana kuti nding'alula size kukana, ndipo tsiku lililonse ndizikweza ndi 15.2% kupita pamwamba, kuti Amalawi mudziwe chilungamo, Amalawi mutseguke m'makutu, Amalawi muyambe kukonda dziko lanu. Ndaona achinyamata ambiri sanakonde dziko lawo, komano kumapeto kuno ndayambano kuona kuti Amalawi ambiri achinyamata ayambano kulikonda dziko lawo, chifukwa azindikira kuti pamene tinkayankhula kuti ng'ona siyabwino, ng'ona siyabwino, kapena ndimasule kuti MCP siyabwino, ndi chipani cha ng'ona, MCP siyabwino, achinyamata amzaka za ma 2000 samamvetsetsa kuti kodi tikutanthauza chani. But now, this time around, ayambano kumvetsetsa kuti o, makolo athu aja anakumanadi ndi mazangazime. Amalawi anzanga, ndimafuna ndithokoze kwambiri kwambiri Atupere Muluzi, president wa UDF. Anthu ambiri akhala akuyankhula, "Pastor Shumba ndinoipa, mukudana ndi Atupere Muluzi, Pastor Shumba." Pakati apo tikuyankhula nkhani yoti mphekesera zikumveka kuti Atupere Muluzi akufuna kupanga alliance ndi MCP. Ndikufuna ndikutsimikizeni Amalawi kuti utsi sufuka popanda moto. Kupanda ife kuyankhula yankhulapo ndi kudzudzula dzudzulapo, Atupere Muluzi amapita straightforward, amapita. Komano anthu ambiri simumamvetsa kuti kodi ifeyo ngati ma activist timayankhula chani, timafuna chani ku mtundu wa Malawi. Sitimadana ndi munthu wina aliyense ayi, koma timangofuna munthuyo asinthe, amvesere message yathu. Chimene tikufuna kwa iyeyo ndi chani? Timamukonda, sitimamukonda? Ndi Atupere Muluzi ngati munthu amene anapita ku sukulu, ngati munthu amene anabadwa ndi makolo ovinidwa, munthu amene amamva mwambo, Atupere Muluzi anamvesera zimene ife timayankhula. Lero ndikufuna anthu amene mumandinenaja, mumanditukwanaja, mumandinyozaja, mumve uthenga wabwino umene ukupita kwa Atupere Muluzi. Bambo Atupere Muluzi, I congratulate you today for what you have shown to Malawians. Kukana udindo umene mukanangopatsidwa mwaulere, inu nkumakadyera posayang'ana dziko lanu likuyenda mwa mtundu wanji, koma maonesa kuti inu mwa inumo muli utsogoleri. You are a true leader, and mutapatsidwa mwayi kutsogoloko kudzakhala ndinu mtsogoleri wa dziko, mwina anthu azakamba nkhani ina yabwino, chifukwa mwaonetsa. Why I'm saying this? Mwakhalapo maunduna m'maboma osiyanasiyana. Popanda mistake ina iliyonse, olo mulandu oti munasololasola kubomako ayi. Ndimakumbukira mwagwirapo ntchito ndi malemu Bingu wa Mutharika, mwagwirapo ntchito ndi Dr Joyce Banda, mwagwirapo ntchito ndi Dr Professor Arthur Peter Mutharika. Maboma onsewa mwagwira nawo ntchito without any single mistake. Lero boma iliso linakukonderani, kandi kukukonderani, kandi kufuna kukuvekani chithalala kuti azakuwotcheni bwino, koma inu mwayionera patali kuti this is a wrong direction, I cannot fall. Thank you so much, Honorable Atupele Muluzi. Sizophweka mnyamata ngati inu kukana udindo pamene taona zidebe zina zikungosenza maudindo kosaona kumene akupita. Akuti achambo, achambo, landirani udindo chifukwa this is a time to say bye bye my constituency, I'm going for hero. Chifukwa inuyo achambo simuzawinanso, simuzakhalanso MP moyo wanu wonse. Ndiye ndalama zimene mukanalandira 5 years ina ikubwera ngati MP, landirira mtuni ku deputy minister akusankhaniko. Mayi Chitsulo, munanyozatu DPP paja, musayiwale. Ndiye pakati apo mumati ayi, ndikubwereranso DPP, nakukanani kuti machedwa, atapeza kale mnyamata kuti athamange kumeneku ku constituency kwanuku ndi DPP. Lero takuvazikani chitayala, akuvazikani chitayala apule, akuti ndinu anduna sopano. Sanzikira mtuni kuti Mwanza yandikana, Mwanza ikufuna blue basi. Ifeyo tingoti zikomo. Ndinanenaso kale kaya ndi mwezi watha pa VN nena kuti mayi Chitsulo, kafikeni bwino kubomako, kadyeni mapovupovuwo kubomako. Tikamale vupula bomalo chaka cha mmawa chino, timanena chaka chino tikuvupulirani limodzi. Ndiye inu tikuti zikomo kwambiri, dyera mtuni ndithu kuti anthu akumwanza akudziweni tsopano, because anthu inu tinakudziwani ma true colors anu munayamba nokuonesa. Mumabwera ku chipani monyengerera, mumabwera ku banja monyengerera, koma ma true colors anu mumawabisa. Mukakhazikikani pamene mumavumbulusa ma true colors anu. Ndithokoze kwambiri msonkhano wa dzulo. Dzulotu akuluakulu sizinali zocheza. Phalombe idayankhula, Mulanje idayankhula. Adadi sanapereke ngakhale 2000 kwacha kwa munthu, sanagawe, sanamwaze ndalama zimene zikungomwazikazi, zimene mukumatibera kumwa MRA, kuma tollgate, nkumakamwaza ku misonkhano. Aa, sanatengenso thumba la chimanga kukanyengerera anthu. Aa, anangopita ndi mawu amodzi: ndavomereza kuyimira chifukwa cha pempho lanu, ndipo ine ndayima, ndipo ndiwina, ndipo ndikuchotsani pa mavuto amene munawatenga mu chaka cha 2020. Basi anthu yeyeyeyeye, adadi, adadi. Nde munaona nokha chikhwimbi. Kampeni sanayambe, sanayambe. Awa ndi materasi chabe, ndi materasi chabe. Zikomo kwambiri chifukwa cha voice ya mphamvu, voice imene adadi anayankhula kunena kuti chitseko ndi chotsegula ku chipani cha DPP. Wina aliyense amene anachoka ali ndi ufulu kubwerera ku DPP. Tilibe mangawa ndi munthu. Nthawi ino ndi nthawi yolererana. Tiye tilolerane, tikhale pansi, titenge dziko lathuli tilikonzenso kuti ana athu akubwera mbuyo. Azapeze dziko loyenda mkaka ndi uchi, kuchotsa mmene uchiwu mwagwera ntchentche, mmene mumkakamu mwagwera ntchentche. Lero mkaka uja sukukomanso chifukwa mwagwera ntchentche ya green, ndiye ikutakasa kopsa, ikuti ikutakasa, kutakasa chifukwa mwathiridwa green, mwathiridwa red, ndiye mwayikidwanso black, ndiye ntchentche ikutakasa kuti kaisanduse colour yanji. Ndiye colour yayamba kuopsa, ikuoneka mopsa kwambiri. Tiyamike kwambiri chifukwa cha voice imene anayankhula mkulu wina dzulo, kuyankhula mwachibwereza mochokera mkatikati mwa mtima wake kuti, "Adadi, tikupepesa, tinakuwukirani ife mu chaka cha 2017, ananu kukuwukirani, koma adadi, palibe ndi mmodzi amene anatayapo moyo wake chifukwa kuti inuyo mwapsa mtima, mwamuwukira, mukufuna kumpanga chiwembu. Palibe, ndipo tonse tilipo, amene tilipo fe, tili ndi moyo fe, tapulumuka fe. Adadi, ndikuwuzenizi, tikubwera, tikubwera. Ndipo uthenga amene ndifuna ndikupatseni lero, adadi, mumve izi: tikubwera. Patricia Kaliati ali pa khomo. Ndinayankhula ndine 2 weeks ago, sikalekale ndinayankhula. Ngati anthu mumanditsata, ndinati Patricia Kaliati akubwera ku DPP. Tsono ngati zikubwera zikuni zautsi ngati zimenezi, inu amene mukuti helele helele helele, amene mulibe maadiresi bwinobwinono, mukuti chani? Nthawi tu ikutha. Last week timati chaka chammawa, this week tikuti chaka chino, next time tizayankhula kuti mwezi uno. Ine ndimaona ngati kuti amene mukutsalira-tsaliranu, tabweranisoni. Manyazi tu ndi tchimo. Munthu ukabwera pamaso pa akuluakulu ndi kulapa, iweyo makhala wakhulupirira, ngakhale ndi kwa Mulungu komwe. Baibulo limanena kuti olankhula ntheradi aonetsa chilungamo, koma mboni yonama imangonyenga. Kubweratu kwa anthu amenewa kukuonetsa kunena kuti Mulungu watsegulanso mtambo wake wa blue kuti Malawi abwerenso tsopano kuonetsa umunthu, kuonetsa kukhululukiridwa, chifukwa Malawi itu pano pa Mulungu wakwiya nalo dzikoli. Tinene moopa Mulungu, Mulungu wakwiya nalo dziko. Tikamayankhula chonchena mati, "Ah, awa akhuta chani, eye chanchani." Aa, zimene zizi zikupatseni inuyo ma green lights. Ngati Kaliyati akubwera ku DPP, wadziwa. Ndipo ndiyankhule mawu awa, ndionjezere mawu adzulo amene anayankhula dzulo honourable ndani awo, anena kuti akakati akubwera, sikubwera kwa okha Kaliyatiwo ayi, akubweranso ndi constituency yonse yakwawo, chifukwa constituency yakwawo inawuza kuti, "Amayi, tikumva tuchisoni, mwakulukutika, koma ngati mukufuna kuwinanso mpando wanu uwu kuno kwa Mkando, mubwerere ku DPP. Ife kuno kwa Mkando sitingavotere chipani china chilichonse, lozitatani lozitatani. Inuyo mwatilera mbuyo monsemu, no mistake, koma munangopanga mistake kupita ku UTM. That is the only mistake that you have done." Anauzidwa choncho ndi anthu akwawo. Inetu sine wakwa Mkando, koma I receive this message from the people. Ndiye tikunena kuti nthawi ino siyongokhala kumaganiza kwambiri, kumaona chitsogolo, ndili pati, ndikupita kuti. Ndimafuna nditsutse ka VN kena kamene kamadutsa, kamachita circulate dzulo. Amayankhula mkulu wina kumanena kuti, ayi ayi, the only person amene angawine ndi kutenga dziko lino kulisintha, Kulibweresa pabwino pamapu ndi Atupele Muluzi. Iye tikhoza kuyankhula choncho, koma mawu omanyoza ma activist amenewowo ndi mawu olakwika, chifukwa kaviyeniko kamanena kuti anthu asamatimvere ife amene timayankhulira anthu, ma activist. Ndi anatchulapo achitanyiwa, anatchula Boni Kalindo, kuti akuti amapatsidwa ndalama ndi dzipani kuti kayankhuleni. DPP imatenga ndalama kumpasa Ntanyiwa, DPP imatenga ndalama kumpasa Kalindo nkumati zikayankhulani, DPP imatenga ndalama kumpasa akuti Wayawo FM kaya zikayankhulani zabwino za DPP. Limenelo ndi bodza kwambiri la mkunkhuniza. Ine ndikuyankhula pano moona mtima, palibe activist amene amayimira dziko. Ifefe ndoyimira dziko, sitimayimira chipani koma dziko. Timayankhulira china chilichonse. Tikoza kuyankhula za kumunda lero, mawa tikoza kuyankhula za kumpingo, mkucha tikoza kuyankhula za kuchipani, mtondo tikoza kuyankhula za dziko lonse, tsiku lina tidzayankhula za dziko lina ngati imene timayankhulira nkhani ya Mozambique. Ndiye tikayankhula zimenezo, amatipasa ndalama ndi aku Mozambique? Amapereka ndalama ndi akumpingo? Amapereka ndalama ndi akumunda? Ife timangoyankhula zimene zikuchitika zokuti Amalawi muzidziwe, Amalawi musinthe, Amalawi muone chofuna kuchita. Ndiye ndife ma activist, sitimayimira aa. Koma ndifuna mudziwe kunena kuti activist wina aliyense amene mumamudziwa ali ndi chipani chimene iyeyo amasapota, chimene iyeyo adzavotere. Wina aliyense activist. So musanene kuti ayi, aujeni awa, aujeni awa amapasidwa ndalama kwakuti kwakuti. Limeneyo ndi bodza. Tikanakhala timapasidwa ndalama, sibwezi tikuoneka mmene timaonekeramo. Koma ife timangolikonda dzikoli, ndipo dzikoli likazasintha nkuzabwera mu boma labwino, ozadyereranso sife, ndinu amene mumayankhula dzipongwenu, chifukwa ife tikapanda kuyima ndikuyankhulira inuyo, simukhala chimodzimodzi. Ndimafuna ndikuwuzenizi kuti ngati simumadziwa kuyankhulira dziko, ndi bwino kusankha kungokhala chete. Si mbali yanu. Amene zili mbali yake ndi amene amayankhula mopanda chibwibwi, ndi amene amayankhula mopanda chidodo. Inetu ndine munthu wachibwibwi, koma ndikamayankhulira Malawi sindimamveka kuti ndine munthu wachibwibwi. Chifukwa chani? Nchimene Mulungu anandipatsa kuti ndiziyankhulira Malawi pamwamba pa ubusa umene ndimatumikira anthu a Mulungu. So nonsenu, nonsenu amene muli dziko la Malawi, ndinu anthu a Mulungu. Mulungu ndi amene anakulengani. Ndiye mukamazunzika ife tilipo atsogoleri nkumangoyang'anira, nkumapindira ndevu mkamwa, kupinda lilime kuseri kwa mano, kuopa kuphedwa, kuopa kumangidwa, ndiye kuti ife sife atsogoleri abwino. Mtsogoleri wabwino amayima. Chifukwa cha malemu John Chilembwe, mzimu wake umuse mtendere, anali mbusa wodziwika bwino kwambiri. Anayimanso poona kuti dziko lake likuzunzidwa ndi asamunda. Anayima mbusa John Chilembwe. Ndifake lero Amalawi tili pa ufulu wodzilamulira. Ufulu sumangobwera chifukwa chakuti anthu mwakhala mdzikomo, ayi. Pamakhala ena ake amene amazipanga sacrifice. Ine ndimayankhula kuti olo kundipha leroli, I don't care, because I see what people now are moving in this town. Mu nthawi ino ya Malawi mukuvutika, sitikuyenera kungokhala chete ngati ndife azitumiki a Mulungu. Eni ndi osankhidwa kuzodzera, sife azitumiki osankhidwa chifukwa cha ndalama, never. Pakhale ndalama, pasakhale ndalama, koma timene tiyime ndi kukonda dziko lathu. Amalawi, mudziwe kunena kuti Mulungu anatipasa ntchito zosiyanasiyana. Ngakhale mu Baibulo amanena kuti ndipo anapatsa ena kukhala atumiki, ena azilaliki, ena azibusa, ena aphunzitsi, ena atumwi, ena aneneri. Ntchito zosiyanasiyana amazigawa Mulungu, cholinga zikamangire chinthu chimodzi, ndiye kuti anthu a Mulungu akapulumuke. Nchimodzimodzi ife ma activist, timathandizira mbali zina zimene anthu amabungwe amapanga, mbali zina zimene anthu adzipani amapanga, mbali zina zimene anthu aboma amapanga, cholinga kufuna kuti Amalawi Mukhale pa mtendere, dziko likome. Koma ngati ena mugulumo akufuna kuwononga dziko, ndiye ni ntchito ya ife sono kuyimira nati, "No, no, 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 this is nonsense. Ilili si boma. Boma ili lichoke." Monga mene tikunenera pano kuti boma la MCP lichoke. Lichoke chifukwa chani? Pali zifukwa zokwanira zambiri zimene ndingangoyankhulapo zochepa. Anatinamiza kuti adzapanga mega farm, mdziko muno muzakhalanso njala. Mega farm palibe olo imodzi imene ilipo mdziko muno, palibe. Nanenazana kuti ngati ndikunama, Achakwera abwere poyera, nene kuti mega farm ndatsegula boma lakuti, alimi akuti akuti akupanga pamenepo mega farm. Anene zona, anene zona kuti, "Amalawi, ngakhale ng'amba ilipo, musadandaule, ndatsegula sama mega farm." Pano pamene ndikuyankhula pano, Amalawi ochuluka akugwira ntchito ku mega farm, akuthirira, ndipo chimanga chikumasula ku mega farm. Ationese Achakwera, chifukwa ife tikunena kuti chaka chino kuli ng'amba yoopsa ija. Ngati mega farm ilipo, mupeza kuti mega farm kulibe ngakhale imodzi. Ngati kuli mega farm imene angakulozereni, ndi kufama kwawo. So fama yawo si mega farm ya Malawi, never. That's his own business, fine. Anatinamiza kuti azatsitsa fetereza, anthu azizagula 4490 chakuti tambala kandi kwacha. Lero fetereza lero akugula 90,000, wina 115,000, kuchokera pa 4000 within 4 years. Anatinamiza kuti azatsitsa mapasipoti kufika pa 15,000. Kufata Malawi, muzikumbukira zimenezozo. Lero passport ija inatsitsidwa kuti pa 50,000, koma pa passport yonso ndiyosavomerezeka. Ena akumabwera nawo, ena amwayiwo ana azikizakiyo ikumadusisa. Zosamveka kuti chikuchitika ndi chani. Atinamiza kuti anthu ma civil servant azawonjezera ndalama za nkhaninkhani kuti azisangalala. Pano pa civil servant pano ndi mmodzi mwa anthu oliritsa mbulira. Ngati anthu akulira mboma ndi ma civil servant, ine ndine mboni. Ndimalandira mafoni ambiri kwambiri pa tsiku. Ma civil servant, "Abusa, tayankhulani chakuti. Abusa, tang'alulani, ife tikuvutika. Abusa, ife malawa sitikulandira. Abusa," zambirimbiri. Ma civil servant akupsinjika, fine. Tinawuzidwa kuti anthu amene ali ndi zaka 65 kudusa kusogolo azilandira kandalama kuti zikazi azigula sopo ndi mchere. Zikuchitika? Tinawuzidwa kunena kuti mafumu azakwezedwa, azakwezera malipiro awo a mchahara. Zikuchitika? Boma ilili ndi boma labodza, lokupha, boma loyipa lenileni, boma losadziwa kukhululukira munthu mzawo, boma lotina kuti wina ake ulo kulifotokoza azingokhesa msozi. Ngakhale maiko akunja afika panena kuti, "No, no, no, Malawi now is nonsense country." Posachedwa pa president ananamiza mtundu wa Malawi, kuyankhula tili pa TV kuti, "Ndapasidwa mweti ndipite United Arab Emirates ndikatenge mafuta, ndipo transport anditumizira, ndipo ndikupita ndikukatenga mafuta." Ine kudabwa kuti, ah, kodi mafuta okatenga president? Kodi nduna ya zamagesi, Minister of Energy, ntchito yake ndi chani? Kapena ndinati Minister of Transport, ntchito yake ndi chani? Akukatenga mafuta okha president, akasenze chigubu cha mafuta pamutu okha a president? Zona nduna alibe? Apita kuja momwe okatengako mafuta, akakhala pa phwando la Idi nkumakadyaja nawo, nkumabwerako chigubolo chimodzi olo 2 liters imodzi ya mafuta. Lero a president ndi nduna zawo agulisa nyanja ya Malawi, kusinthanisa nyanja ndi mafuta, choncho mafuta aku Tanzania azibwera kuno, nyanja ija yapita. Pali nzeru? Ndiye nkumati mdziko muno tili ndi mtsogoleri? Nonsense, nonsense. Ndiye tikunena kuti, Amalawi, nthawi yakwana, tiye tisinthe zinthu tsopano. Ndi udindo wathu, is our responsibility. Tikambe nkhani ya Smartmatic. Smartmatic machine tayikana, sitikuifuna. Ndimene yabweretsa zipolowe ku Mozambique mpaka na lero. Ndifake a president a dziko la Mozambique, a Filipe Nyusi, ali kuno kubisala. Toko abisala pano, samatulukanso nyumba, sayenda, abisalako kuno ndi chekimeya wawo uja amene chisankho cha Mozambique. Mzimayi uja athawa tuko, athawa uko, kuthawa kwawo kuzabisala kuno. Ife zimenezo sitikuzifuna kwathu kuno. Tikufuna chisankho cha mtendere, chisankho chopanda ziwawa. Amalawi azasankhe mtsogoleri amene akufuna, kaya zakhala Atupele Muluzi, kaya zakhala Enoch Chihana, kaya zakhala Dadi, kaya zakhala ka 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 kaya zakhala ndani, koma tikufuna tisinthe zinthu mdziko lino. Musandifunse kuti abusa apopo mwapangapo chibwibwi bwanji. Ayi, zisandikhuze, chifukwa tamva kuti anthu akumeneko akubwera ukuku. Ndiye ukuku akhalanso bwanji mtsogoleri? Anthu akubwera, anthu akubweratu. Ndinayankhula nthawi inake mwezi watha omwewo, ndayankhula zambiri. Ndimanena kuti ngati Afrobarometer ananena kuti atati anthu avote lero, nditi DPP ndimene ingawine, chifukwa panopa ili ndi 43%, pamene namba 2 yake ndi MCP, 29%. Ndiye ndinayankhula kuti pofika Februwale DPP yo izakhala ndi 49%, kuchoka pa 43%. Ndiye mukamvesera amene yazungulira DPP kupanga ti misonkhano take towuza anthu kuti kalembetseni, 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 ndi anthu anga amene achoka mu zipani zawo kulowa ku chipani cha DPP. Ndikufuna ndikumemezeni komaliza. Ine mawu awa sindidzayankhulanso. This is the last warning to you all, the all zipani zonse zimene muli otsutsa, opposition parties. Ndikunena kuti pangani chimodzi before it was too late. Ndithokoze Mai Joyce Banda, anena kuti iwo ndiokonzeka kupanga alliance. Thanks so much, madam. Ndithokoze kwambiri AFORD, bambo Enoch Chihana, munanena kuti ine sindingagwire ntchito ndekha, ndigwira ntchito ndi DPP. I congratulate you. Ena amene mwatsalanu, tapangani izi. Sindikuyankhula mokondera kuti ayayi, Pastor Shumba amayankhula mokondera DPP. Sindikukondera, koma ndikufuna ndikuwunikireni, ndikukonza tsogolo la dziko la Malawi. Ine si DPP, ine ndine Pastor Shumba, koma ndikukonza dziko kuti mutapanga chimodzi nonse, a UDF, a UTM mwatsalanu, tazichepetsani. Inu alefu, bambo Mbewe, tazichepetsani, mupange alliance ndi chipani chinzanu chachikulu chimene chili chotsutsa mdziko muno, nkupanga umodzi, tiyendere limodzi kutsogoloko. Gwa pamene tikufuna kuphayi ndi wamkulu, tidzagawana pang'ono pang'ono zochitika, tidzagwire ntchito limodzi. DPP si ndiwolotse nkakudye, ayi. DPP nchipani cha mtendere, chabwinobwino. Inu munadzionapo mbuyomu anthu kuchitukwana, kuchilalatira, kuchinyoza, chosabwezera. Lero anthu omwe aja ndi akubweranso, DPP yawalandira. Ndimene ndiye ndi DPP yo. The sky is the limit. Inuyo mukanadziwa, mukadangovomereza. Tikamayankhula ifezi sititatumidwa, sitinatumidwe, ndipo palibe olo ndi mmodzi amene watiimbira funa ti ashumba yankhulanizi, ife a DPP palibe. Koma ndikuona amene dziko lathu lilili, ife nchotengera mawu cha Malawi ochuluka kwambiri. Uthenga wangawo mudzaukumbuka ngati menso timakumbukira uthenga wa Billy Kaunda. Anena kuti mukazisekerera ng'ona izi, ng'ona zinzosekerera, koma zizakumezani. Ndiye lero zameza anthu angati odziwika. Malawi tikulira each and every day kukumbukira anthu amene amwalira. Tikakumbukira malemu Sidiki Mia, tikakumbukira malemu Ralph Kasambara, tikakumbukira malemu Saulos Klaus Chilima, tikakumbukira malemu Shanil Dzimbiri, tikakumbukira ena onse amene anali mu ndege ija, imfa yawo, ndi tikakumbukira mbuyomo imfa ya Gadama, anthu amafa mosadziwika bwino chifukwa cha MCP. Ndiye tikuyankhula kuti zimenezo sitikuzifuna lero, sitikuzifuna lero. Amapanga create, kumapanga zinthu zosakhala bwino kuti anthu azinena kuti ikupha alubino ndi DPP. Zizaboza, akukonza ndiwo. Lero zadziwika, zili pambalambanda. DPP ndi chipani chabwino, chabwino, ndipo ndikutsimikiza chabwino. Tiyeni tichigwire dzanja tonse Amalawi kuti tipulumutse miyoyo ya Malawi ochuluka, tipulumutse umphawi umene uli mdziko muno, tichotse zonunkha, tichotse zimene mayiko ambiri akwiya nazo. Amalawi ndife okwiyiridwa, ngati simudziwa, ndi Mulungu yemwe watikwiyira panopa. Ndife anthu osamva, timapanga zimene tauzidwa, tazuzulidwa, koma timafuna tione ndi maso zikuchitika. Ndiye zinati, "Ii, tinalakwisa." Too late, regret. Ndanena, ndanena, wakumva wamva. Mawa ndiphulisa bomba. Chikangawa, Chikangawa, mawa mukhale phe nonse, mumvere Chikangawa, because history is the best teacher. Mawa bwino. Munali ndine mweuja, Pastor Moses Club Junta, Shumba, building the better Lion of Africa. Judah.